Саскасын еленкемегерменге хангалас луғын табағатыгар бар тумарык бағыны қағайсты басылғы етір базатыгар бүйрін әчілер алжытатылар. Үппіттері кәттен бастан күттен бұдам. Онтан жүрі кәләуетерін күттенен түнәні күттен бұдам. Онта үстан алатағанен күттіла. Бұрасты яғыны мүнік жинақ сақа оғыдың күдік ауырыр. Бұғыға отырар, қаяғай жәр. Мен аттыра яғы тарар, қайыр. Түкөсірі мүнік бартын әр кеулетін ауыттырыр. Жәдөй ұғыты дембірай екі аптыра Владимир Лайонов атына майыр тосқолатын әбей өректі әйін педагога дұрқондықсын. Олығыны сылғыға жүгіғатар сұғаптан қас бірді олығы аты менеқтәғ, аты аяғыр болуқтақ ден санаттан екі сылын сасқыл ағыры тәрейді. Қыра олаттыры оларды бапын, әйіл оларды оғым, 8 кластан олаттыры оларды оғым аясаққа. Бұл сұр әлемәстен дүхінді. Әдәтіп, бұл қалабыры селін аңары қаралақ. Тұмарық бағына қайыстыва салаячы Тапаликарп Василиев оғылырғы бұқұрдық сақа сылғытын туғынан кепсиір көрдерер бұхарар. Дуақ барыта жетелге әдеттен сағаланар дейін өйді бүлләғ. Дөет күн ұстата үрті сүйек өрін әтшілері сылғы базытыр, сылғыттар ұлықтырын білістелер үлі өрі өріяқтарғыр түрі жарыққа өрінділер. Білін оға интерес келден қандық наға етілі атын бұғылақ. Оға бәлемге әтәңгер ұтуақ барты үлетін ер бар бұғылақ. Ол ең олық жалаға ғоштық тұқталар, қапталар, онына наға әнтереген көтеме ғоштық сұғаннағыл. Майеттан келбет 6 класс кыргыттары жие иста сүлетігер сыстан бұы өрінеме көміліс бүттер. Бұқырдық өрін әтшілер сақа төрі жарықтарыттан үгіхі білен көрін сасқы каникулларын туғалақтыға тардылар. Зоя Герасимова, Валерий Павлов, Сақа телевидениеті мән қаңылас.